Cule kan thok rem ta, sang thlang maw? Si i, duhdawtmi nu le pa, u le nau, nan zaten hinah Falam Media Network ihsin cibai kan lo buk ti kha hmaisabik ah lo sim than kan duh. Cun Falam Media Network hi hiti vekin mi pawlkomnak caan tete kan nei ṭheu i, tuṭum i kan pawlkom dingmi hi Australia lam i Victoria Chin Community i FM radio thawn peh, Chin FM radio thawn pehpar awk ihsin tuṭum ah pawlkomnak nei ding kan si. I a hmaisabik ah himi Chin FM radio lam i ṭuanvo in laksaktu kan u kan nau a simi Thangkol le Upiang ni kha nanmah lam ihsin hmaisa hmel theihternak in nei sak sehla a ṭha pei maw tiah nanmah lam ihsin hmel theihternak te in nei sak dingin zaangfah kan lo dil. Okay, keimah thok ke aw. Ka ṭong an thei thei ko ti. Awle, thei thei. Si, kei ka hmin cu Piang Lilian an ti. Pakai tin tla in ko i ti. Tufang Melbourne, Victoria, Australia um ka si. I tawk i Falam Chin pawlpi an ti pei cu khami. Mirang hmin cun Chin Community Victoria kan ti cumi i tufang hotu ṭuan lai ka si. I tuzan caan hi vek caan ṭha kan ngai tampi ka lungawi. I hi Victoria malte ka van rel cih mai kei, hi tawk ah hi Falam ṭong hmang hi minung 1000 hrawng kan um. I hi tawk milai thlen thoknak hi kum 20 leng lo, kum 25 hrawng si thlang. I hi tawk i suak fanau tla an um hnuai hni thlang. I thil dang dang kan tuahnak ah khan pakhat kan tuahmi cu tu Chin FM radio si, kan thawhnak hi kum 1 te zik te thlang, May thla in sta hmang kum 1 kim ding. I kei cu Chin FM ah cu ka ṭuan ngai lo i, a thawhnak a tawlrel ah ka rak bawm i ti. Cule a ṭuantu cu hi Pa Thangkol bik hi a si. Amah host tla si, a tawlreltu tla. Cun a detail kha cu amah in a lo sim thei ding i, kei cu background info lawng si sehla. Cule himi kan tuahnak hi run lo sim mai, cih mai kei. Hi tawk cu community radio tin an nei ṭheu i ti, a tam sawn cu FM an si. Cule hi tawk Victoria State sung hmanh ah hi hmun tam nawn ah khami kan nei i, cumi community radio station ah khan program dangdang an nei ṭheu i, kannih kha Chin FM radio cu Falam ṭong hmang i kan neihmi si. I si, Pa Thangkol in a thei tam sawn i amah tla na vun bet kei tiah, lungawi. Siseh law, lungawi. I a thuanthu lam cu step hnihnak ah tla kan lo sut leh ding i ti. I Pa Thangkol kha hmel theihternak malte in nei sak awla tiah. Lungawi. Si, kan lungawi zet i, si, keimah hmin hi, ka hmin pum cu Thian Za Thang ka si i, Pa Thangkol tin in ko i, tulai tak kan Lai khuapi a simi, Australia Lai khuapi a simi Melbourne khuapi ah ka um ve i, Victoria State ah. Cun hi Pa Kai pawl thawn hin hmun khat tiah hna kan ṭuan tlang i, Victoria zo vekin CCV hi kan community hmin kha a si ta i, cumi sungah EC, keimah hi media lam i ṭuan khan deuh a si. I khati khan siseh la, cun si Chin FM radio ah hin kha a hmin in leader ah in ret i, khati khan tulai fang i Chin FM radio hotu ka si. Khati khan ti phot sehla tiah ka lungawi. Si, lungawi zet. I thusutnak a pahnihnak lamah feh sehla ti. Himi Chin FM radio cang suak dingin khi Ziang ruangah Chin FM radio cang suak ding nan tumtah maw kan ti ding ti? Ziangah himi kan ṭul ti vekin nan ruahnak, cun himi cang suak ding ih nan timlamnak ti vek himi Chin FM radio ih nan thuanthu tete a cang suak dan kan ti pei cu ti. Cumi lam malai in hlawm thei pei maw tiah. Pa Kai khan Cimal zia ka bet deh kio. Amah ka hotu bik, bulsuttu a si. Si, ton ka ti vek hitawk, kanmah Falam Laimi zate cun, 10,000 lenglo kan si ti. Falam ṭong hmang hi 1,000 hrawng kan si, Victoria State ummi hi. Cule, nan theih vekin, Victoria State ah hi, meikang, ramkang an ti pei cu, inn kang si lo an ti. Khavek cule storm thlisia hrang te vek tla kan nei dah ih. Cuvek ah khan, voikhat voihnih cu hmun hrekkhat cu, power khal an ngah lo, cule telephone signal, mobile signal khal a ṭha lo. A si tikah khi, communication an neihmi cu, radio kha cu khatlam khatlam battery an neih le maw? Kha ti tuah thei lai si tikah kha, emergency signal hi, message hi radio in an sim a ṭheu ih ti. Khavek si kha kha, ruahnak pakhat si khavek kan neih ve le emergency hrangah tla cu ṭha zet ding tiah. Cun a pahnihnak ah cu, a hleice in kan sungtel pawl lak ih kum upa deuh an ti pei cu. Annih kha Mirang ṭong, upa hnu an si tikah Mirang ṭong an zir thei, thiam thei lo ih ti. Cun ah ṭong thei lo an si. Cuvek emergency lawng si loin, COVID te hman kha nei saisai ti. Health information te vek pek awknak tla kha, milai ton awk, a si lo si radio kha ṭha ding ih, ti vek ruahnak um ih. Cule, hitawk ah Department of Family Fairness Housing an ti, hitawk Victoria State Government Department ṭuan pakhat in kha, community radio ih program nei dun an um sile in sim uh an ti khanah kha, yes kan rak ti. Ih khatin kha ti thawk si cule kanmah sungah kan sut aw ih tu, Pa Thang Kholh khi, tlawmngai ih keimah volunteer ka ṭuan thei ding a ti, amah in hoha mi si kha ti, kha ti thawk kan si ih, a dang kha cu, Pa Thang Kholh in bet sal a ṭha pei cu. Si. Himi radio hi, cu himi radio hlanah khan kanmah community hin, CCV Connect timi kan nei dah ih, khakha kan tualsung information pek awknak kan mino pawl in an tuah ih, khakha COVID sung kha kan hmang ṭangkai nasa ih, cuti kha ti khan khami kha tawkfang khan kan cawl ih COVID hnu khan. Cumi hnuah tu ih Pa Piang kan hotu ih sim vekin khan, himi radio thawn pehpar aw in hiti vekin thuhla a um tikah, kan community a pul tikah khan kan phur zet. Cusi kan phur zet ih cuti khan ih CCV kutang ah hin department hi kan tam zet ih department hi, ya kan ti ke, mino nubu a um ih cule health and wellbeing team kan um ih cule tui nunphung le calai committee ti vek kan um ih, cun sport committee ti vek kan um ih, branch hi kan hnih thum zet. Cumi sung ihsin branch pakhat a simi, kanmah nunphung le calai committee kan ti ke cu, cumi ih kut hmin, cumi hmin in feh tlang ding in, kan rel ih kha ti khan tawlrelmi a si. Cule thusuhmi thawn pehpar aw in kan peh vivo sile, himi kan hotu bik hin kan miphun, kan calai, kan nunphun ṭhancho theinak dingah hin ṭan a la zet ih, cuti tu ih radio cungcang tla kha ka ti kha, amah in ti tikah kannih mino deuh, ti theimi deuh lam paih deuh pawl kan dong song ci kha kan thawkmi a si i, cun tumtahmi tawkfang kha a tlangpi thu in, a thupi pawl rel zo i, cumi lengah kan fehpi tum, kan tumtah bik sawnmi, betmi cu ziang si ti le, mitu ka rel zo vekin kan ca lai le kan nunphung pawl kilhim humhalhnak dingah tumtahnak kan nei i, cucu tungah elderly group kan nei i, cumi pawl in kan Lai thuanthu, kan nunphung thuhla tivek pawl, cun khuate hla samdan tivek pawl, kan pipu nunphung pawl khi annih in a khat tawkin simrelnak an nei i, cule VSL kan ti i, Victoria School Language System pa beng khami khan, khami zalh te tin te in Lai ṭong zirnak kan nei. Cumi ah khan kan Lai, kan cawngta pawl khan thuanthu relnak le thusimnak tete ca kha an nei. Cuti khan, ca Lai lam in siseh, nunphung lam in siseh, cun kanmah tualsung le kanmah ramsung ramleng i awnmawi lam i kan rinsanmi pawl, thluasuah dongmi pawl kha pholangnak kan ti kha ti khan anmah i thangṭhatnak hla mawi le love song hla pawl tla kha, kan hmang i an hnenah siannak kan dil i, tui minung tampi hi siannak kan dil hrih lo ruangah an hla kan hmang hrih lo. Cuti khan ca Lai nunphung le awnmawi lam kilhimnak thei a si tiin kan ruat i cutin, feh vivo mi kan si. Cuti kha si phawt sehla kan lo thu in suhmi ah a khau lo le kan bet vivo ding aw. Veikhat cun cu a sia te sim te ol ve lo i. Lungawi zet siseh law, in simmi par a tam zet kan lungawi. Next question kha a van kio sut duhmi na nei maw? Um ran lo, um a si le, ka run ka thlak vivo kei cu. Nangmah run ti vivo ala. Ale, ale. Khami karlak ah ka duh le ka run thlak men kei cu. Himi, radio, FM radio program nan tuah thawk tikah, ziang ka ti, challenges tete tivek nan neimi hi te a um maw? I tahṭhimnak ah, kei tla so, camera thawn, family camera zoh aw hmanh ah khi hni thei lem lo maw, ziang ti si maw, um dan hman lo i um ringring pawl ka si. Tuvek thawk tla khi, tuhlan kum tawkfang ah cu malte ka yin hni lo nan tu neta lam in cu malte, ziang ka ti ding, ka zia vingvo phah. Hi cuvek in nannih te, hi vek nan thawk tikah harsatnak tete pawl, nan challenges maw kan ti ding, khavek tete pawl te ziang vek bik a si. Ziang a ti le tu hnu lam tla hi vek community base ihsin, hi vek a tuah leh ding tivek tla um vingvo sehla, khami pawl hrangah tla kha an timtuah theinak ding tla si ve ding tiah ka zum i ti. Cumi nan harsatnak maw kan ti ding, cumi pawl tete in hlawm thei sehla tiah lungawi. Keimah khat lawng Pa Kai. In hoi deuh bang i. Okay. Si, Pa Thang Kolh kha mah ṭuantu bik si, amah in a rel ding hmang ka ti. Ka theihmi ka lo sim kei ti. Si, si. Himi challenge kha cu kannih kan umnak ram, cule kan umnak state ah cun tuan ka rel vekin community radio station tin an um hnuai hni ti, khavek ah khan, program dangdang a um i a hrekkhat cu zarhkhat voi hnih voi thum nei tla an um, cun a hrekkhat cu nai pahnih pathum sung tivek tla si. I, kannih cu infrastructure, kan nei cia cang, khavek um cia tikah maw, mah te a thar i va tuah ṭul loin kha anmah i slot sung i, va tel men si, anmah in kha a tuah dan tla men zirh. Cuihsin, a ṭulmi tete in bawm i ti. I, cun ah ram dangdang cu kan bang lo ding i, ramdang i a challenge cu a vun rel ngaihnak, ka thei lo i ti. Asinain a hleice in Australia i ram sung le Western ram tam sawn ka ti pei cu. Khami kha cu a thawh kha cu a har tuk ciamco lo ding ka zum. Cuhnak i a har ka hmuhmi cu vun rel mai kei. Khi pumpe theitu volunteer kha, khami kha a harsa sawn. Ziatile zarh khat voi khat a si hmanah maw, kum khat ah zarh 52 a si. Khati zarh tinte rori volunteer va ṭuan ding kha ol a si lo. Pumpek ngaingai ṭul. Radio station kanmah vek hi radio program dang ka ti pei cu. Kha vek tla cu kum 20 sung ka ṭuan ti vek tla na mit ruat uhla. Kum 20 sung zarh tin pelh lo i, ni khat hman si lo, ni hnih thum ka ti volunteer hlawhman ngah lo i ṭuan kha cu commitment tumpi si. Khami kha challenge tum bik in ka hmu, keimah hmuhnak ah cun. Lungawi. Lungawi zet, lungawi zet. Thangkol teh. Rak bet ding aw. Si. Cuti radio FM kan tuah ding ti i studio setup ciammam le ciammam kha ṭul lomi kha kan hlawknak bik a si. Big challenge khami kha in, cumi ah zianghman challenge thawn pehpar khami kha cu kan vanṭhatnak tumpi sin tiin ka ruat i. Pahnihnak ah Pa Kai simmi vekin volunteer kha si. Tu i kan ṭuan dan tla cu a ṭuantu hin at least tu ah kan ah thusim ding, kan sawm dingmi pawl tla cu at least nazi 1 hrawng kha ca an pek ṭul. Cun ramdang um ti cun thei vekin na ṭuan cio kan si tikah khin thil a har zet. Cule tu i kan umnak kan veng ihsin station hi nazi khuizik te feh a ṭul lai. Khami feh ṭul si, tlangpar a si. Cusi himi sin challenge dang cu ziang si ti le cu thiamnak lam hi kan ṭul zet i hi lam hi paih le thiam zet, a thiam pawl in, media lam thiam pawl in pumpek kan ṭul. Cu pek pumpek ding hi har zet, pumpektu ding har zet. Tui kanni, kan community kan vanṭhatnak cu tui hi kanmah radio team kan nei i cumi hin kan zatein kan bawm aw ti kei cu. Tu amah kan hotu bik hrimhrim ta hi a thawklam ta cu zarh tinten in telpi. Cun cumi lo ah kanmah sungah hin kei hi hotu ka si vekin zarhpi zan, zarhpi sun nazi 1 sung program set up ding kha inn ihsin khi at least 3 hour, 4 hour khi caan ka pek zarhte zan ah hin. Cumi hlanah Monday sin Friday tiang kha caan program neitu ding pawl kha inform, phone i, phone call kha si. Ziangahtile a cia in khi zohman hi kan thei lo tikah. Khati khan a hrampa tin i inn i himi setup hrang i caan pek hlei ah khan, khati khan mi kha suh kual si, an remcang lo le kha ziangtin si ti kha si tikah. Hiti i long time run thei ding tumtahnak kan nei ding ahcun kanmah Chin mipi hin hi cu nasa taktein mipi hin hi dunglam ihsin backup kan tuah awk a ṭul. Ti cu ziangahtile backup ti tikah khan hiti a volunteer ringring kha thi ol lo. Tu hi kanmah dinhmun ah kan ṭuan dan tla cu a ṭuantu hin a ṭulmi paisa kan cem cu excite si cu fund kan nei lo tikah khan. Cu tikah khin hitin hi calai le nunphung bulpak hrang si lomi kanmah community hin calai le nunphung kilhim kan duh ruang i pumpek a si tikah kanmah i excite ya ding kim khi a ṭul. Caan kan pek, kan fimnak, kan thiamnak kan pek ih hlei ah inn lam ihsin tawlrelnak internet bill tiang rel si la maw ti vekin meisa bill te cem cu khami tiang hi yang ah kanmah lam khan tum awk ngam ve a ṭul. Cumi tum awk ngam ve cu ka ti tikah khan himi hi ti tum awk in thil awl si lo ruangah mi thu ka relmi kha ka kir sal ding ih mipi in bek kan ṭulnak san cu himi ṭuantu pawl hi tui kanmah radio lawng si loin kan Chin media pawl hi ziangtin si mipi lam hin media kan ṭhanso sinsin theinak dingah kan calai, kan nunphung, kan kilhimnak hi hngetkhoh sinsin theinak dingah ziangtin so kan backup ding timi kha nasa deuh in kan bawm awk ṭul ti kha sisehla. Lungawi. Sisehla tamzet lungawi. Tu himi Chin FM Radio Victoria kha 3MDR timi ah si ti. Si. Tuan hi nan ti vekin tu anmah in tawkfang an lo timzal sak thei kha lungawi um zet a si nain khatlam rualrual in cu program run ringring ding timi kha thil cu har zetmi a si. Himi pakhat te, yang kha tu ding, nan thupitnak von rel sehla ti. Kawlram ah Chin Radio tin hi Myanmar rampi thanmi in hi kan rak nei ti. Asinain himi ram a buai hnu 2021 hnu in cu himi kan Chin Radio program pawl tla kha a siat ṭheh i a cem ṭheh i cumi hnu ahcun nanmah hi Chin Radio program ti a um sun nan sim hmang maw tin hi ka ti maw? Midang tete a rak um pang tla cu an um men thei nain himi kha nan thupi zet a si ti kha ka rel duh sawnmi a si. Himi nan bang zet karlak ihsin kha nan ṭuanmi tete pawl kha a lak a si hram lo ding ti kha yang kha ti ding thazaang ka lo pek ve hngai si cu. Si cun kan live kha a rak zohtu tete nan um si ahcun nan zohnak te sin nan Facebook ah maw, nan timeline ah maw, silole Messenger ah maw, khatin kha in share sak hram uh ti kha zaangfah kan lo dil si cu. Next thusutnak cu Van Kio in rak sut awla. Okay. Lungawi um zet. Mi Chin FM radio i ṭhatnak ka vun ti ding maw a si lo le, a ta chet pakhat ka timi cu ti cloud ah khan kha, ka tawk i a hmun i um lo pawl khan kan rak ngai thei ding in nan thlahmi te khi ṭha ka ti em i. Khimi khi nan a ta chet in a si in ka thei, nan cangvaihnak tla kan rak hmu i, a hlu cuang kan timi cu, khimi te khi a ṭha zet ka ti kan nih lam khal in kan rak ngai thei i. Si, tu hi tawkah, kha tawkah ka mun ti pei cu, Australia ram pum ah hin kanmah Laimi pawl midang te zozo in ha mi FM radio ti vek hi thla ti vek kha background pawl in run sim thei pei maw? Hi tawkah hin ti, SBS tin a um i khi cozah i neihmi si. Asinain private company vekin an runmi si. Khami ah khan SBS Hakha Chin program tin an nei ve. I ka ngai dah ngai lo i a program ziangtik a frequency ti vek cu ka thei lo i ti. Asinain FM a si ding i, ka theihnak vek a si le cu, Kanmah state lawng si loin state dang, hmun dangdang i ngai theih si. Kannih tui Chin FM radio kan timi cu Victoria State sung lawng a si, FM a si tikah ti khami hmun dang i relay tuahtu um a si lo le cu khi yang ti khi aw, hmun hlapi in ngai theih si lo. Kan umnak ihsin KM, thuṭhimnak ah Laitlang seh cu Falam khuasung in tuah sehla, Falam peng sung in cu ngai theih men ding, asinain khi hmun hla deuh in cu ngai theih lo ding. Cu vek si. Cun tui ka timi SBS Hakha Chin program kha cu hmun khat lawng in broadcast si lo in hmun dangdang in an tuah hmang. Cumi a si le cu ramkulh hmun zate si lo ding nain khuapi deuh ah cun ngai theih hmang. Si lai. Cumi lo te tuah tuan maw? Tu tiang ah cu ka theihnak cun um hrih lo. Asinain kan unau si, zo bik ti cu kan rel lem lo kei, kanmah Chinmi lak i hnamdang pawl ti pei cu. Khami a interest tu cun um i kanmah tla in sut ro yang tin si, nan thawh dan ti vek. Cule state dang ah khan kha kan Lai ṭong in thlah an um ve tho ti aw. Zo si pakhat kan duh, voikhat tla kan ruah rero. Annih cu Pathian direct lo in an thlah in anmah vekin online ah kan thlah ve kan ti ta ai. U Thang Kol in a thei ding ah khami hi India sin kha tawk lam i fe kha. Khami cu Adelaide a si maw? Kanmah Falam awsuak thotho a si i, ani khat cu community si lo in kha private in an feh, an suah i, ani kha Falam Laizo tin style in ka ti, tu ka zoh nan ka hmu nawn lo. Anmah kha zarhtin te an ti ve i, cule ani kha minute 30 a si i, community si lo in kha private base deuh a si. Kha kha, ka ti kha a hmin sal lawk ding kha, an radio hmin kha ka sal lawk thei lo i. Falam awsuak, Laizo Falam awsuak ti style in ka thei. Oh, si ngai. I tung nangmah na run pek kem. Sile lungawi zet, lungawi zet i. I himi radio program ah hin nan focus deuh mi iang ka ti ding. Radio program ti cu focus mi khi a phunphun um i ti. Mi hrekkhat si le mino nunphung lam focus mi, mi hrekkhat si le santhar technology lam focus mi ti vek a phunphun um i, himi nan radio program i focus bik mi hi iang mi a si, iang ti vekin pattern nan feh dan te kha iang vekin a si timi te in sim thei pei maw tiah lungawi. Si, himi kan focus mi hi mitu ka rel ciami kha ka rel bang ka rel sal ding i, ca, la le nunphung le awnmawi kan base mi a si ruangah khan, i, thuhla thawn pehpar in cu, i, mitu ka sim vekin ca, Lai ca siarnak ka ti ding si ti, kan fale pawl Lai ca siarnak a um i, cun cumi hnuah hlamawi, awnmawi kha a um i, cu ṭheh hnuah cumi ah hin Pathian thu hi, tu tiang ah hin Pathian thu hi kan focus bik cu si lo nain, ani hi tu tiang ah hin kan fehmi ah hin a tluang bik ah a cang. Cule tualsung thu kanmah FM si tikah kanmah tualsung thu hi poimawh deuh tu ummi pawl kha kan focus. Cu si, cuti, cumi bik focus, ziangmi bik nan focus ti, cumi question kan answer ding ahcun, kan ca, la le nunphung huap in kan focus si ti kha, khati khan ti sehla kha a fiang bik in ka thei. Cuti hla lawng kan focus lo i, thu lawng kan focus lo i, ram thu kan focus lo i, khati khan ca, la le nunphung kan focus deuh si. A si, lungawi zet, lungawi zet. Himi thusuhnak dangah van sut sehla ti. Himi Victoria Chin Community in himi radio nan tuahnak ihsin hi teh nanmah sungah ziang ka ti ding, internally in ṭhangphawknak maw kan ti ding, tharthawhnak maw kan ti ding, asilole ṭhathnemnak cuvek hi teh ziang tlukin a um. I tu tahṭhimnak ah mah kan fale tete tla Laica tla kan siarter, cun thuanthu tete tla kan simter tivek maw? Cun mah le mah karlak ah hivek thuhla ngainak tete tla um tivek pawl kha thil kha tampi kha a si vivo tikah, midang impact mi kha next step ah kan rel leh ding i, nanmah sung lala, nan community sung lala i ṭhathnemnak, tu hi kum khat zik nan ran thlang i, cumi parah khin mah le mah sungah hi hlawknak a um tiin nan ruat maw? Ziangvek kan hlawk tiin hi nan ruat? Cumi te thawn pehpar awk in in hlawm thei pei maw? Lungawi. Pa Kai le tak lo bawm le ke. Si, radio cu ti in interactive a si lo tikah, milai pet in an ngai ti hi a theih a har zet. I cunah khan kanmah community sungah hin pei cekcin kan ngai ṭheu ti hi cu zohman kan thei lo. Asinain a station neitu pawl in tla kha an ti, khi milai 1 million an lo ngai tin ruat men uh. Cutin an ruat sile nan feh ṭha ding an ti. Cutin 1 million in in ngai ṭheu tin an ruat mei i, asinain hitawk sung lawng si loin ramdang Kawlram siseh, ramdang dang ummi kanmah Falam ṭong hmang pawl a ngaitu an um ṭheu, feedback tete tla ra lut ṭheu tin kei tla ka rak thei ti. Cun tuan i ka ti vekin, keimah personal i ka ruahnak ah cu ziang si ti le cu, emergency ti vek kan neih. Emergency ti tikah health tla si thei, tui ni khuasia ti vek maw? Thil dangdang sim theih si lo i ral do awk ti vek tla um pang si le kha. Khami emergency thusim awknak dingah khan hivek regular communication channel kan neih cia, cule mipi pawl in kha khuitawk i ngai ding, ziangtik ngai ding ti an theih cia tikah kha, khami kha ralrinnak ah si pei cu contingency ṭong i ngan ti ka thei lo. I khami hrangah kha a ṭha zetmi pakhat si. Cumi cu hitawk anmah ruahnak lawng si loin hitawk i local government an ti te, khi Kawlram sila Myone Council kan ti vek si pei cu, kha vek cozah pawl in hi vek kan tuahmi cu tha in pe zet. Bet ding. I a rel si, man ka bet si kei. Hlawknak kha si, kan hotu bik in a rel tampi a rel i. Cumi lengah zalhtin deuh thaw i buaipitu ka si, ka hnen i feedback ra tammi cu i cuti i tu i YouTube, Facebook ti vek i live thlah a si lo nain Chin FM radio kan nei timi khi kan youth le kan fale pawl hin kan sim tikah an proud zet khi anmah khi, oh, kan in radio station ah hitin broadcasting kan nei ve si maw ti an theih tikah khi anmah kha i, yang ti ke, an proud zet kan ti ke cu Chinmi pakhat sinak khan maw. Cucu pakhatnak ah hlawknak cu tikah an phur zet. Hiti i mitu i kan hotu sim vekin, hiti cu minung kan ve, kan tuah le fangah minung cu an ngai ti kan thei lo nain, i, mino pawl hrimhrim tla cun an tha tho zet. An tha tho zet, hi vek kan neimi ṭha tuk kan peh zom ve u, tuling ti hi, ti tu hi tampi an um. Cule, himi kan tuah ruang i ṭhathnemnak cu kan fale pawl radio station rori ah feh in inn ih siar zo maw, radio station rori ah feh in kan Laica an siar, thuanthu an rel timi khi anmah hrangah khan feeling dang, very strange feeling khan nei. Cutikah anmah tla khan confident tampi an nei, aw, Laimi, Chinmi, Falammi ka si, ka menmen bawl lo. Hi vek kan nei si maw ti, amah studio sung an lut ngai te khin khi an thinlung khi dang, cu an phur zet. Cun an thiam le thiam lo cun an thiam tawk te cu an siar, an siar tikah anmah an tla zuam duh sinsinnak thinlung an nei. Cule kanmah sung, tual sung ih, sipmante thu chun deuh, Laica thawn pehpar awmi, zilnak thawn pehpar awmi zuam awknak ti vek kan tet tuah tik ih, thiam hleice pawl kha special radio ah khan an thil tuahmi kha kan siarter ih kha ti khan, promotion, kha ti khan kan promote awk kan ti kei cu, kha ti khan caan kan hmangter. Cule kan nu le pa, radio station ziang vek si ti thei dah lem lo pawl tla kha a hleice kan hman tikah anmah hrangah tla, kan nunphung thupitnak cumi kan sawm ruang ih thu an sim dingin kan sawm ruang ih an timtuahmi hrimhrim khin tampi, kan nunphung thu kha an zir phah ih, mi in tak an hlawk phah. Cu anmah rori tla in, hlawknak tampi an nei ih, cun kan tual a hleice in kanmah Melbourne local thawkmi kan si vekin kanmah tual sung ih, awnmawi lam thiam pawl hi malte kan focus tir cumi pawl ih an zaihla mawl tla kan hman, kan hmang ringring. Cuti khan, a hlawknak zong cun hiti ih, YouTube channel ah live kan thlah ih a thawng tel in an zoh ti vek si cuang lo nain hitin slowly, slowly in khi nuam tete in dunglam ihsin khi hlawknak tampi kan ngah ti kha keimah ih hotu dinhmun in ka hmuh suakmi a si. Ih mitu in a vekin tu cu kanmah tual sung lawng si dah tikah cule ṭhenkhat cu kanmah caan te ah khan anmah ih motor sung rori ihsin khi Lai aw suak, kan ṭongkam rori, Pathian thu siseh, hla mawi siseh, thu siseh, an motor sung rori ihsin an ngai ngah tikah kha Kawl ṭong kan sang sile cu piti an nei zet, an diriam zet. Cucu sisehla, ka lungawi. Nan i thu in suhnak pawl hi a khar deuh ih a. Ka ti khan kan let hrih ke. Sisehla. Sile kan thawk hi malte, ziang ka ti ding, nazi 1 luan lo sungah ṭheh kan tum ding ih, tuhnu minute 10, 15 sung hrawngah ṭheh kan tum ding ih ti. Cutin kha malte thusutnak kha a cang thei tawkin kan peh vingvo sehla ti. Ih, tu hi, himi Victoria Chin Community, Chin Community Victoria sawn si mang te. Cumi in himi, FM radio kan Lai aw suahte rori nan tuah thei hi lungawi um nasa, cun kan lo lawm zet ti, kan lo lawm zet ih zohṭhim tlak zet in tla kan lo ruat. Ih a cuvek ciamciam in hi, nanmah Australia sung ih state dangdang ah teh hivek thil um thei dan, nanmah opinion sawn si thlang ding ih ti, a um thei pei maw? Cun tuta ṭhimnak ah US lam tivek ah tla cu Chin community khi Australia lam hnakin hman a cak sawn cu an cak zet, Indiana tivek tla cu an cak tuk. A si, ih cuvek lam ah teh hivek possibility ziang tivek in, a um thei pei maw tivek hi nan hmuh dan ti. Ih tahṭhimnak ah local ih FM radio pawl thawn chikset awk thei lo pang le teh, mahten bulpak deuh in tuah thei dan tivek pawl teh khi a um thei pei maw tivek thawn pehpar awk in, nanmah ih opinion ka ti pei cu, cumi lo sut sehla. Tuan tla kha malte ka ti ti, Australia cu state dang khal kha community radio an nei vivo ko ih ti. A ti a har ding ka zum lo. Amah lawngte thei lo pi kha ti, va sut kha cu, ziang ti ke aw, lamzin a rak ong lo tla si men thei, curuangah kha, khatawk amah state cio i hotu pawl in tui hitawk cu local government an ti tu, tuan ka rel vek state government le council cule MP te vek thoi a ti theih thiam mawk i maw, nel awk a si le kha vek va dil tikah ol zet. Khami kha ṭul kei. Cun US lam cu radio setup ka thei lo i pakhat nan theih ciami a si ko ding ka zum i pakhat tuah theimi cu radio si lo in podcast. Podcast a si le cu mah te direct ah cang i ti khatin tuah sila. Tui radio hnak hmanin a ol sawn men ning ka zum, a tuah dan, kan tuah dah mi cu a si lo nan ti. Hitawk khalah Mizo unau pakhat tla a tuahtu ka thei. I cu vekin tuah thei si cule radio station ka ṭul lo mah recording equipment nei tak ah cu internet connection ṭha te nei si le. Cule on demand a si tikah ti a ngaitu khalin mah duhduh tikah ngai thei si. Khami kha hitawk Australia lawng si lo in US hman si lo in Kawlram hman ah khami kha tuah thei ding ka zum. Amah lawngte podcast a si le cu internet ṭha te neih ṭul kei. Cule ngaitu khal kha mobile handheld device ṭha te neih ṭul kei. Khami kha cu limit cu um ding ka zum. Asinain radio hnak hman tu hrawng cu a popular sawn keimah i theihnak si. Nanmah nan thei sawn ding media lam ṭuan nan si. Si, lungawi, lungawi. Thangkol te. Mi cu na thu in sual kha ka thei sual cun international level deuh in hmun tinkim ngai thei ding dan deuh si ko lo sawm. Mah ti a si ciah cuang lo ka, a si ciah cuang lo. Mah le community sawn in kha, okay. Yang vek in hi vek tuah vingvo thei dan a um pei maw ti. Si, khami cu keimah hmuh dan cun paih le paih lo si ko. Ai, paih le paih lo ti cu tui pa kai sim vek kha si. Khami thuhla theih a ṭul i kan tawlrel thei hmanh ah hin a ṭuantu ding in volunteer ding maw lo le hlawh nei in ṭuan ding maw kha le kha cu Kawl ṭong kan sang sile sunsa hmuh cu ṭul zet ding i ti thei lonak cu um lo ding, ti thei ko ding. Harsatnak cu um lo. Nain tusan ah hin, tusan tu tiang maw, tusan tu tiang hi neta cu kan thei lo. Radio hi cu khual hansan deuh i si tikah mi hin an or lem lo. I nan thusuhnak ven sile cun tuah thei lonak cu um lo ding, kan tuah thei ko ding. Kanmah Melbourne le Austria dinhmun ah cun mitui pa kai simi SBS tla kha a um mi. I mi hmuahhmuah in himi radio tuah ding hi an paih ko nain, an sungsan an tuah nain reipi aw hi an um lo. Tui kanmah manager pawl i sim dan vek si cun ti reipi aw an um lo. Ziang ruangah tile pakhatnak ah volunteer a si, pahnihnak ah funding an nei lo tikah running kha a har zet. I ti thei lo nam lo nain cucu depend on anmah i community strong lo i parmu tin kha a si ding. Cutin ka let ke, ngai. Khami ah malte khimi ramsung kan um lai dinhmun vun rel sala. Ram ṭhat lai kha Tahan ah khin, Kalay ah khin khi i tu cable kha a lar si ti. I cable khan dir i cule kan khami ah khan mah le TV cio ah khan kha lak i thlakhat ah 5000 tivek hrawng kha si. Khami ah khan kha ka rak tum dah mi cu tu vek, tu nanmah vek pakhat a si. Keimah khan line pakhat ka lak ding i khami ah thuthang ka phuang ding i ti kha si. Cule khami sin income pakhat khat ka hawl ding ti kha si. Hmansehla vun ruat tikah cawngya pakhat lawng hi ka ding ding. timi kha cu a rak cang thei lo nasa i, khami si kan duh ahcun cu community rori i, khawtlang rori i kan cangvaih kha a ṭul i, a cem diam hrangah tio. Cu lo i, sum ziangtin ha a ra luh thei dan ding timi a um lo ahcun cu malte cu har deuh ding a bang. Khuitawk hmun khat ah maw, khami kha cu a bang awk ding ka zum. Nannih tla, curuangah ka lo fak zet. Hmailam ah tla, ziangtin ha nan kan din dan ding timi idea cu nanmah nan thei sawn ko ding i si, reipi nan peh vivo thei ding tla, kan duhsak nasa ka ti kei cu. Ti lungawi zet i tu kan ti vekin FM radio ngaingai, community cio nih kan local ah kan pehtlaih thei lo hmanah a si lo bikin tu center ah cun kan tuah theimi cu podcast cu zo cio tla kan tuah thei ti. Podcast kan tuah le, mutu Upa Kai ti vekin, ziang ka ti ding, interaction ti vek hman a tam sawn tla si men mah na, cu ti vek si, kha vek tal cu kan tuah thei ṭhehmi a si i, tu mutu Thangkolh timi thawn bet lala in cu ziangtlukin kan pumpek thei ti, community cio in ziangtlukin commitment kan tuah duh, pumpek awknak thinlung ziangtluk kan nei timi sawn kha, a si sawn ding. Himi kan calai, kan awnmawi, kan nunphung khaisannak hrangah ziangtlukin himi kan community cio in kha, commitment kan nei thei cio timi kha a thupi zet in ka ruat i community a cak deuh deuh tal pawl nih cu thil pakhat khat khi, himi Chin Community Victoria zohṭhim in kha pakhat khat tal tuah kan tum vingvo cio pei ti kha sawm aw sehla. A netabik, Upa Kai kha malte a man lo deuh i netabiknak kan pan thlang pei ti. I netabiknak ah, Chin Community Victoria, Chin FM radio lam ihsin mipi lam sawm duhmi, mipi lam hnen i forhfial duhmi ziang nan nei tin kha, netabiknak lam kan pan thlang pei ti. Sorry, tute na ṭong kha, connection ṭha lo maw? A zaten kan rak thei lo, sorry, vun ti sal ke maw? Aw, awle, awle. Si i, mutu malte kha assessment pungsan ka pekmi si, himi Chin Community Victoria zohṭhim ihsin Chin Community a dangdang, Chin Community Victoria hnak i a cak sawnmi community tla hmun hrekkhat ah tla an um ding. Cumi Chin Community Victoria zohṭhim in FM radio rori nei thei lo hmanah ziang ka ti ding, kan Chin awnmawi, kan Chin calai, kan Chin nunphung khaisannak ah thil pakhat khat podcast in maw, channel dangdang in maw tuah thei dan a um ding ti kha si. I cun netabiknak ah cun, kan tikcu caan kan dei aw lo vingvo thawn Chin radio, Chin FM radio, Chin Community Victoria lam ihsin mipi lam sawm duhmi, lo le mipi lam hnen i forhfial duhmi nan nei si le malte caan, ong sehla tiah. Si forhfial ti sehla ti, tulai cu, information hi thupi zet a si ti. Information thuhla kan share awk le kan thei awk ter hi thupi zet a si ruangah radio siseh, cun, podcast siseh, cuihsin YouTube channel, Facebook Live te khi thupi zet a si tikah, mipi lak ihsin, a ti theitu kha a cang thei tawkin, thiam zawng a si tla cu volunteer dingin kan lo sawm duh. Ziangahtile, paisa pek i, hlawhman pek i, hi vek tuah ding hi cu, kan neihmi in kan ti thei hrih lo a bang a si tikah kha tlawmngai i khati a ṭuan thei um si le kha, information lamah kan cak vivo ding, media lam kan cak vivo ding i khami hrangah cu volunteer kan ṭul vivo. Cule kei cu cuvek ka thiam zong si lo, ti siang lo ten thiam, zokhal thiam lo an um lo ding, thiam thluh ko. Cunah, cule tui ṭuan cia pawl in zirhtu an um ko ding i, khatin kan ṭuan tlang dingah ka lo sawm duh. Cule radio, podcast tla si ko, a tuah duh an um pang si le, ziangtin nan tuah ti vek tla in chut duh an um si le tu keimah siseh, Pa Thang Kol siseh, cule hitawk Chin FM radio ah kha host dang tla kan nei lai ti kha pawl hnenah rak sut theih si. A cang thei tawkin, thilri lam cu si lo ke ti, a thuhla lam in a cang thei tawkin, a bawm thei tawkin lo bawm ding. Lungawi. Lungawi zet, lungawi zet. Pa Thang Kol. Na aw na phit. Na aw na phit lai. Aw le, sorry. Si sawm duhmi cu, kei ka mission ka sawm duhmi cu, thazaang pe awk hi kan poimawh tuk. Tui kan tuahmi hi media pakhat a si, tusan hi media san a si vekin community khuatlangpi in thil ṭha a si ti a ruat ruang i hotu pawl i tlawmngai suai tuahmi a si i thazaang pe awk hi thiam sehla paisa kan bawm thei lo hmanah thazaang pek hi thiam sehla tu malte ka rel a sau duh men thei in a ngaithiam uhla, ziangahtile, rel duhmi hi ka nei hnuai ni. Himi Chin FM radio tu tiang hiti kan ran theinak hi Chin Community Victoria EC pawl hi kan zaten kan ṭangtlang. Pum kan pek, kan thiamnak, kan upa pakhat tla cu, paisa tla in thawh ngei ngei maw? Khati khan kan ṭangtlang i kan zuam tlangmi si, kanmah excite rori in. Cutikah hi tluk in mipi hrang zawnruat in volunteer kan ṭuan lai hin dunglam ihsin cuve khe ti zawng si loin khan tha pek thiam sehla. Ziangahtile himi hi zozo khal kan zir rero mi si. Keimah hi India ram ah media ka check ruangah himi tui cet tham lampang kha tawkfang ka thiam sia ruangah malte hiti hi awlsam te kan feh theinak tla kha si. Ṭong lampang tla cu kei ta cu harsa zet. Ṭong lampang hi ka hlawhtling lo zet. Cumi cing tein zan ah nazi 2, 3 ka to i cumi channel zing lam ah zing tho sun ah pok i a hmun ah khami siar bet, ṭong bet ti hi cun minung cun a san san cu cel har zet i bo. Khati te ni hiang ruah kan ṭuan ti le cu mipun duhdawtnak ruang kan ṭuanmi si ruangah himi a pumpe thei pawl an ṭuannak parah hin mipi khal in kan ti theimi hi mitui kan hotu bik si vekin a tam tuk. A tam tuk si. Curuangah khan kan zuam cio pei. Cule Chin FM radio hmin in lungawi thu tla sim kan duhmi cu tuah, Falam Media Network in hiti vekin in tongawknak nan tuahmi hi a sunglawi kan ti zet, kan lungawi lawlaw si. Kan lungawi lawlaw si mai, nan parah hin kan lungawi zet i. Chin FM radio i kan hman ṭheumi awnmawi pawl hi kan Laimi i langmi langsar pawl hi an si. I Benjamin Sum a si i, cun Tibet Slide, Tibet Chin a si i, cun Chinbia a si i, Vanmalne a si i, Malsawm Thar pawl an si i, ramleng ihsin Pa Ṭuan, Ṭuan Ling Thang pawl, Ṭhalei Vang pawl an si. Hinah tuzan ah nan ngai ve ding ka zum i, nan ngai le tla si thei i, kan lungawi zet si, Chin FM radio in kan lungawi zet si ti kha lungawi thu kan sim duh. Midang dang tla kan lo be lai ding i, cunah khan hmailam ah nan awnmawi Pathian talent pekmi kha kan miphun hrangah, hman siang ve uh ti kha kan lo sawm cia duh. Cule himi radio hi tuhlan kan pi le pu sang khualanpi sin ding zomi si tikah himi ti mai mai cun a tawp lo ding. Tu hi online san a si i tu hi a rel hna, tu hi radio san hi tu hi a thleng sal rero tu hi. Ziangruangah tu himi radio hi thil hnget khoh zetmi a si. Cuti piat mai mai theihmi le information pe awknak ṭha bik si tikah himi hi zuam vivo kan tum, kanmah Chin FM Radio cun hmailam ah Pathian tla thluasuah in pek ding i, hiti kanmah FM lawng si loin khi leilung tlun hmun zakip i ngai thei ding tiang in ti thei sehla ti hman hi ruahmannak cu kan nei. Curuangah kan lo sawm vivo lai ding. Tuah himi Chin FM ah hin kan lungawi zetmi cu community si ko nain zarhtin tein Pathian thuthang ṭha kan sim, kan phuang, kan pastor pawl, Pathian mi hman pawl hmangin. Curuangah kan community hin rawngbawlnak nasa kan nei ve a si. I ṭhenkhat cun community le biaknak, community le biaknak cu a san lo pian ti ko ding, sinain khatin si lo. Tuah kan rawngbawlnak hi kannih zarh, tu hi kum khat a kim zik thlang i zarhtin tein Pathian thuthang ṭha phuannak kan nei i, thangṭhatnak, Pathian thangṭhat hla mawi phuannak, playnak kan hmang i a sunglawi zet. Curuangah Pathian thuthang ṭha simtu pawl le par le kan lungawi zet a si. I mipi khal in thazaang peknak nan ti theinak cuan cian thazaang pek cio uh. Cun Chin FM Radio kan tuahnak i tha pe zotu pawl, ramleng ihsin thazaang peknak phunphun kan dong i, himi hin kan bangnak pawl hmuah in rehter a si, ka lungawi zet timi kha ka ti khan a tawp hrih ke, ka lungawi. Sisehlaw, tam zet kan lungawi tuzan caan ah hi vekin nan tikcu caan sunglawi Falam Media Network thawn tongkhawmnak le tongcaannak, tongtlangnak caan ah nan tikcu caan sunglawi in peknak parah tam zet kan lungawi timi kha hmaisa Falam Media Network aiawh in kan lo sim duh. Cun himi Chin FM Radio hi a sunglawi zet i kan tuan i ka ti vekin hlan ahcun rampi cozah ihsin broadcast tuahmi in khi ngai a rak si ṭheu nain tu ahcun khami a um thei nawn lo. Cumi hnuah nannih hi hitin nan rak tuah thei tikah khatlam in cu lungtla a leng, hngaruh tla a ṭam vekin khatlam ah cu lungawi za ngaingai a si. Kan miphunpi hrangah tleunak, yang teng ṭongdang cu little light, light kan ti pei cu ti, farvang fate pakhat a thok vingvo tu ding nan si tin tla kha kan lo ruat. Cun Chin FM Radio hi tualsungmi pawl hrangah cun 3MDR 97.1 FM ihsin ngai thei a si ti. Si, si. Tualsungmi pawl hrangah khatin ngai thei a si. Cun ramleng ummi pawl hrangah cun Chin Community Victoria timi Facebook ah kan feh si le cu khami ihsin kha link an thlahmi ihsin kha ngai theih sal a si timi kha siseh la ti. Cumi an thlah ciami kha, khami an OMNY FM timi ihsin kha ngai theih sal a si ti kha si. I cun netabik nak ah mipi lam tla in himi hi vek i pum a pek theitu le hi vek i a ṭuan theitu pawl hi yang ka ti ding, thapek hna hi kan thiam vingvo pei uh ti tla hi mipi lam hi sawm aw ka duh. I caan tampi ah tu ti vek, Matu Thangkolh tla ti vekin ṭong lam ka harsa zet ti, hrekkhat tla cu ṭong lam malte harsa deuh mi ti vek tla, soisel zong i soisel ti vek tla khi a rak um thei ti. Cuvek lam si loin mi tampi harsatnak phunphun kan nei ciar lak ihsin pumpek zet in hna an ṭuanmi a si timi theihthiam in, tha pek in hmailam ah anmah tla hriam sinsin dingin ti a dunglam ihsin tha pek sinsin theitu mipi kan si cio pei uh ti kha lo forhfial ka duh ve si cu. Cun Chin FM Radio, Chin Community Victoria ih tuahmi a cang thei tawk in kan ngai cio ding, tha kan pek cio ding ti kha sisehla, Van Kio teh netnak ah. Aw, kannih lam in tla lo ṭanpi theinak maw a um a si le khun cu in sim awla himi zawn ah hin hi kannih cu a thu le hla lam in kha kan lo ṭanpi thei dan ding um sun kha si ke si. Kanmah FMN hman in hitin community FM radio tuah ding hi kan rak sunmang kan neih rero mi kha si. Kannih kan tuah a ding a si le thilri tiang in kha va lei ding kha si i, a tawhram ihsin thok ding kan si i, si kha tawk ah khan ram ṭha ah khan infrastructure pawl a kim ṭheh zomi parah nannih nan va hmang thei, nan va to thei i, ram ṭha i um man ah khati khan a lungawi um zet, a tlawmngai lam khat cu iang awk va ti ṭha ti. First step a har bik ah nannih, a har bik kha nan luan zo i, kannih kan tuah tum nan infrastructure lam ah khan nasa zet kan sam lai i, lei theisa cem ding kha a si lai. Kha si kannih i lo pom theimi um a si le tla, hmaisong um lo ten, hmaisong lo ten in sim uhla, iang lo ka rel duh bik mi neta bik cu Chin FM Radio a nunkhua sau ram seh timi te kha a si. Lungawi e. Asile tam zet kan lungawi, Upa Kai siseh, Thangkolh siseh, tuvekin nan tikcu caan sunglawi in pekmi parah tam zet kan lungawi ti phah in, tuṭum i kan ṭhok cu kan netter ding a si ti kha lo theihter, tam zet lungawi.